Uno de los materiales que se está fabricando en las impresoras 3D de la Universidad Miguel Hernández, que acaban de ver, es un dispositivo que sujeta de forma externa marcapasos temporales. Se llama ChronoSafe. Así es ChronoSafe, un dispositivo que sujeta de forma externa marcapasos temporales. Lo ha diseñado el Dr. Raimundo Vicente junto a expertos del Parque Científico de la Universidad Miguel Hernández. Este sistema de sujeción es pionero y permite que los pacientes pasen menos tiempo en la UCI, dejando más camas libres para posibles casos de coronavirus. Esto le proporciona una seguridad suficiente para que el paciente pueda ser dado de alta de la UCI y llevar toda su evolución en planta de hospitalización. ChronoSafe ya ha sido probado en 8 pacientes del Hospital del Vinalopó de Elche con resultados satisfactorios. Ahora, la Universidad Miguel Hernández y este hospital quieren que se use en otros centros sanitarios. De momento, la UMH ya ha fabricado y repartido unas 60 unidades.